Zata Buai, Reverend Father Francis, Topa Lun, Cikhal, Parish Priest Cing Kem, Siampipa Khan Vang na, a deih tantan a pia ing ei. Amah le Kha Siangtho muanna in i khutte sang lo in beng ziahziah ti ne guai. I biak Topa Pasian in eite a thakin ah thupha hong pia in, hun sia kawmkal ah eite hih lai-ah hong kikhaikhawm in ah, tuni biakinn kong pawinate hi ta leh, Tonu gu thupha piaknate hi ta leh, Jubilee mualsuang, zintun bukte thupha, zintun bukte thupha piak theihnate i neih theih manin ah, a masa in ah eite hun hoih hun pha hong pia i biak Topa Pasian in minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Ahih leh tuni hong kikhawm a kuamah khempeuh tha i lak dingah kong teel ahih leh, Late a tang lian 126, a neu 5, khitui tawh khaici a tuhte in lungdamna la sa kawmin en la ding hi. I simkhiat Topa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh tuni Pasian thu le la sungah i kihehnepna tha i kipiak ma in ah, hih khua kei i theih zahzah tawmkhat hong pulak nuam ing. Tungsiahte sawlna tawh kum 2021 kum in ah Bukpi lah Prede laitakin ah tau in na cah ing. Tua laitakin ah inntek topa pen Father Tawng Ngam hi a, Prede aw, thawhkik pawi nitak pen, vigil pen Bukpi lah mang ding hong ci hi. A zing ciangin ah hih Tauleng khua pai ding, misa bawl ding, thawhkik pawi limtaka bawl ding ci-in ah hong gen hi. Tua le a sawt lo in ah thu khat hong piang in ah kong lut hi. Sia Pan Fung Lut, Sia Khawm Thang in kong sen ah i biakinn mei-in kangtum ta hi hong ci hi. Tua sungah kidah mahmah hi. Tua le tua sungah pawlpi mite a hehnem dingin ah inntek topa Bukphil hausapa, Bukphil Parish munpi siapa tawh kei tawh hih lai-ah ka paito pa, hih lai ka tun ciangin ah pawlpi mite na dawn in ah hih lai-ah vut le vai tawh na om in ah Topa hong muh ciang uh le a muh ciang un ah pawlpi mite biakinn um nawn lo ci-in ah Topa mai-ah a kap tawh khitui noptui lung tawh tampi um uh hi. Tua sunga i muh ciangin ah i khasiat suak mahmah hi. Topa na deihna bang hiam kici. Tua le a zing nidanga biakpiakna um, biakinnpi um hi, tun um nawn lo hi, vut le vai suak hi. A zing, tua ni-in ah hih lai-ah misa bawl, misa kibawl in ah vantungah um thungetna kinget laitakin ah hih i sia inntek siapa pen khitui naptui tawh luangin vantungah um thungetna ngen hi. Tua le a zi zong, tua le dena nupi a tamzaw zong khitui naptui luang uh hi. Tua laitakin ah kei zong ka kipasalsak mahmah in ah khitui luang dekdek maw. Hai, ei pasal bang le mi hehnem ding pa khitui luang leng lem lo ci-in ah tha la kik in ah tha pia ing. Hai le hih lai-ah um pawlpi mite lungkia kei un, Pasian in a deihna khat um ding hi ci-in ah ka vaikhak hi. Tua laitakah ka thapiakna in bang hiam cih leh Maina sang mei-in hong kang hi. Kidah mahmah hi, siampi sinna mun hi. Hi mah ta se leh Topa in a deihna um khat ahih manin ah a hoihzaw a phazaw hong pia hi. No zong ni khat ni ciangin ah i biak Topa Pasian in na thungetna uh, na khitui naptui luannate uh, na dah na kahnate uh hong dawng dingin ah a hoih mahmah hong guan ding hi ci-in ah thapiaknate na nei ing. Tua le Pasian in tomkimin gen le hang i thungetnate, inntekte khitui naptui luannate hong dawng in ah tuni-in a lui sanga a to zaw, a lui sanga picing zaw biakinn munte nei thei i hih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Hih a pian theih nadingin ah a vaihawm ahi a beisa hun sungah Bukphil Topa Father Tawng Ngam hi ta leh Dalkhai Parish a sut tun ciangin ah inntek Topa Father Sidil Mang hi ta leh, hih lai-a a makai, pawlpi makai ta leh siapa tungah lungdam huai mahmah hi. Amaute i pahtawina in i khutte lamsangin beng ziahziah ni. Ei le, lungdam mahmah hi. Tua lai-a a khitui naptui-a a luannate uh tuni-in ah, denin la hong sa-in nuamna khituite a luan ciangin ah nakpi takin i Topa Pasian in a thungetna uh dawng hi hong ci hi. Ute naute, tuni-in ah Lai Siangtho i bulphuhna sungah khitui tawh khaici a tuhte in lungdamna la sa kawmin en la ding hi ci hi. Ei le, Lai Siangtho lui en lehang Job i tangthu i za ding hi. Amah pen a neihsa a lamsa kicing, hau zong hau, a tanu tapate zong kicing hi. Himah ta se leh Topa Pasian in tua teng khempeuh ni khat in ah beimangsak hi. Himah ta se leh tuate, a tate, a neih a lam sum bangin bangmah nei kei mah ta se leh amah in tuate sangin ah, tuate a beimang hangin ah lungkia lo in ah Pasian tungah upna nei hi. Tua upna a nei ahih manin ah Topa Pasian in a lui sanga a hoihzaw, a pilzaw a tate, a lui sanga a hoihzaw gennu genpa gentate tampi pia hi. Ute naute, khat veivei thupha i ngah ding ciangin ah ze-etna tampi hong lut hi. Tua ze-etnate ei in lungkiat in tukpih lehang bangmah gualzawhna kimu lo ding hi. Ei i biak Topa Pasian, ei hong kum Topa Pasian, ei sisan tawh hong tankhiat i biak Topa Pasian in ze-etna a lal Topa hi lo in ah, ze-etna a gualzo Topa hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua leh biakinn hi ta leh, menogu hi ta leh, Pasian tawh kisai khat peuhpeuh i lam ciangin ah ze-etna pen lut hi. Tua pen ei in kitot kiselna i neih leh pen tua i ngimnate tangtung lo hi. A beisa kum in ah kei in zong ka thuakte tawmkhat hong pulak ning. Sialmei ah biakinn no khat lam ing, i zinbut ciah khat. Tua sungah Sialmei khua a kisat zawh a kipanin ah a khatveina biakinn ding hi. Siampite, ei sangah a kum tamzawte in bang vaikhak hiam cih leh, biakinn ding lam ding na hih manin ah kidawm mahmah in, thunget hahkat in, siangtho pumpi pia tawntung in hong ci hi. Tua laitakin ah kei i ngaihsutna ah sum le pai um peuh le na khempeuh a piang dingin kingaihsun hi. Sum le pai pen tungsiah a hong huhna tawh om hi. Tua bek tham lo in ah gampua gamsung pan a hong huhte um mah hi. Ahi hangin ah sum a um hangin ah ze-etna hong lum pan hi. Singat sak, singat khat pen a gol khat zong hi lo, sing hi cia khat in ah hong sat lumsak hi. Kilungkia peuhmah hi. Tua leh amah vui a khua kipuak. Tua leh a sawt lo in ah khat at sak leuleu in ah a khe hong ta, hong sak, sing in hong sat in ah kitan kik hi. Tua leh ute naute, tuni in ah tungsiahte in hong thung vaikhak ka gen, a thakin ka phawk a, biakinnpi hi ta leh Pasian bik tawh a kisainate i lam ah hi leh, i neih i lamte i suan peuhmah leh tua pen ei a dingin ah pukna hi ding hi. I muan i suan ding ahih leh i thatung, i thatang, i thagui, i pilna, i siamna na mi na hi masa lo in ah vantung leitung a bawlpa Topa Pasian pen i muan i suan ding, ama tungah muanna bukip i neih leh gualzawhna Topan hong pia hi cih tuni in ah kong theisak nuam hi. Tua leh hih lai-ah hih biakinnpi lamna ding zong a gim a tawl zong tampi um ding hi. Tuni in na gim na tawlnate uh Topan a mawkna hong hisak lo ding in ah, hih lai-ah a tawl deuhte Topa Pasian in a thupha a tuamin hong pia ding. A gim lo deuhte pen a gim lo na tawh kituak in ah thupha a tuam ding hi. Tua ahih manin hih biakinnpi a lam khate, hih medaw gu a lam kha a buai phate pen mi hampha ka sa hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sung en lehang David kumpipa in biakinnpi lam nuam mahmah hi. Ahi hangin amah khut pen sisan tam luanlua ahih manin ah i biak Topa Pasian in phal lo in ah a tapa Solomon hun ciangin ah lamsak, na lamsak hi. Ute naute, tuni in ah hih Tauleng khua um Catholic thuzui u le naute hampha kisa un, gim kisa kei un la, hih biakinnpi lamna ah thazui thatang, paulte, bang ci dia, mindaihnate hi zongin, pampaihnate, na thawkna uh tampi um ding hi. Tuate Topa in a mawkna hong hisak lo in ah, vantung thupha, leitung thupha hong pia ding hi. Tunin na gim na tawlnate om pen Pasian biakinnpi lam nading a tawl gim na hih manin ah angtang un cih pen tunin ah hih lai panin ah tha hong pia nuam ing. Tua hi leh Catholic pawlpi sungah medaw kung pen a tuam a tuamin kilam hi. Hi leh hih Tonu tawh kisai in ah ko khua a thupiang tungtawn in ah tha hong pia nuam ing. Tua in ah ahih leh hih thungetna tawh kisai hi. Hi leh tuni a masa penpen a i hon hih suangbuh pen a mawkna a kilam kibawl hi lo hi. Hih mai-ah thu ngen ding, Tonu en ding, Tonu hoihna phatnate, Tonu in Pasian a upziate, tuate i ette ah ei leitungah i nuntak leh vantung gamah a tapa tawh nungta khawm ding cih ngimna ahi hi. Hi leh a beisa kum 7 kum 8 lai in ah hih Kawlpi panin ah Tonu galkapte a gam aw hong cheh toto in ah hih hong tang medaw tamandawte i cihte in ah Kawlpi pan Khampat, Khampat pan Kamayi, Kamayi pan Singpial, ko khua ciangin ah medaw taman hong daw hong phoih uh hi. Ko khua ah nungak kum 15 gual mi nih mi thum pa hi. Amaute in Tonu pen a ko uh hi. Lo giakna, lo giak uh hi. A giakna uah khi puah in ah khi thungen uh hi. Amau buk giakna hi lai ci leng a nasepna uh pen hih hua lam pek hih pan phalung 4, phalung 4, phalung 4, phalung 5 a kigamlatna mun khat ah na sem uh hi. Tua leh a giakna munah giakin nitak ciangin ah khi khin, zingsang thopai khi khin, khat nu in a khit khit ciangin ah a lupna hih dawng um ci ei pah bang hi pah ei ta. Lukham maw taw, lukham nuai-ah tua hih khi a bu a koihna a bung tawh koih in tua suak koih khat in ah hi leh buk khuam hih dan a kikal sungah kha hi. Tua hi leh amaute in en ne, en ne, en ne kilo ciangin ah hih a meiphualte uh limtakin bawl, sunlam ciang amau a nasepna tekah pai, sunlam ciang nai 9, nai 10, 11 pawl in ah hui damdam in hong hal in ah nai 10 le 11 pawl kikal in ah hui dektakin hong nu in ah tua mei-ante pawl pen buk ah tu in ah buk sung pen kang tum hi. Tua leh buk a kang takteh lo neipa, tua buk neite pen amau lo lai-ah nasem ahih manin va pai hi. Pai a et takteh khat nu in khuam tungah a khaih, khi a khaihna pen na lam pen ah huih hong nung hi. Tua gei a tun ciangin ah mit pahpah, mit pahpah hi, kang thei het lo hi. Tua leh a buk tungteng a khuam leh tua pen ciang hi. Tua leh amaute in tua hong a kang tum, tua buk sung a et uh tak ciangin ah a tang, gawngawngte a puanna teng khempeuh uh kang tum mang ta hi. Ahi hangin ah et suksuk uh leh tua thupha a kipiasa khi le a bung pen na kang tum lo hi. A nuai-a a um puanna dong kang tum hi. A tunga a kikoih gawngawng dong na kang tum hi. Tua bek tham lo in ah hih lai-a khuamah a kikhai khi i a gei-a um na teng khempeuh kang tum in ah tua singka le khuam ka pen, khuam a ka nei pen kang tum lo hi. Khi pen bangmah ci lo hi. Tua pen ko khua ah a beisa kum 2021 in ah Covid hangin ah sang kikah thei lo in ah, inn ah pai in ah, tua thu za ka hih manin ah amaute kiangah pai in tua bang tua bang thu dong, thu piang hi ci-in ah buk neipa dong hi. Bele aw, i khi thungetna pen a lamdangpi hi. Mei huih hung nung, tua gei tung leh khawl pahpah. A den ciangin ah hih lam pan hung nung, hung kang khin in cei ka cih leh kang lo, tua gei ah khawl hi, na ci hi. Tua bek tham lo in ah ka um ka pelte uh zong zan dikdek hi, ahi hangin ah khi le a bung pen bangmah ci lo hi ci hi. Tua pen Tonu i vangliatna hi. Hehpihna tawh Tonu i pahtawina i khutte lamsang in ah pen ziahziah ni. I Tonu pen i hong kum Tonu hi ci tuni in ah kong pulak nuam hi. Tua leh ei Catholic pawlpi mite in medal i zang hi. Tu-in ah medal i a thupitnate tawm kipulak nuam hi hang. Tua hi leh ko Thangkai gamah kum khat in ah Thangkai khawmpi kibawl in ah tua sungah hih dan in ah RC nungak le tangvalte na kingai in ah na kiteng uh. Khat pen Tuivangte, khat pen Singpialte. Numeinu pen Tuivangte. Tua leh Singpialpa pen Tuivang ah va teng, a lawm a gualte tawh nga va beng. A bia lo takteh lui ah nga beng to man, likuangpi khat a tun lo ciangin ah tua sungah nga pen tam mahmah hi. Man sawm ung leh khat zong man mahmah lo. A hun hun ah gul a gol mahmah khat hong paw zel. A lawmte in bangci hiam cih leh, lawm aw, nusia mai ni, a sak lam zong ni ci-in ah paito uh hi. Tua leh tua pa in hih lai-ah khat ka mat mateng ciah lo ding ci hi. Hanciam leh hih nang le kei mit pen hih ci hi ven maw? Amah a kilaih nih pen hih ci ci maw? Tua tawh kilai a mul hat a mul pen hih lai-ah um, tua tawh kilai a tawpna ah tua hat deuh ahih teh a khut heksak tang thei nawn lo, a khek a khuk hek a kawng heksak tang thei nawn lo. A tang thei kukul lai bek cian ai ta a lu maw? Hih ci tang ahih teh a tang sung mek sawm, a mek sawm lian leh amah in Tonum hiam, Topa Jesu medal hiam bel thei kha. Hih lai-ah na awk, hih lai-ah ka ngawngah na awk ing ci. Tua hong mek khak takteh amah pen lam thum lam li bangin ah kilawn phei hi hong ci hi. Tua medal zong thupha kipiasa hi. Kipiasa in ah lam thum lam li kilawn in ah tai mang hi ci. Tuate a lawmte hong ciangin ah nang bang ci, hih dan a na tang thei lo. A lawmte kiangah gen hi. Amah in bang gen hiam cih leh, medal na awk kha kei zenzen leh dawi in kei hong mek nuam ding hi na ci hi. Ute naute, i nu Catholic pawlpi sungah a kizang khite, medalte in a mawkna hi lo in ah tua i awkna, upna picing tak tawh i zatna hi in ah i pumpi gupkhiatna, i kha gupkhiatnate pen tuni-in hong pia hi. Tuni-in mi pawlkhatte pen suaibil pah a hoih thei thei lei maw taw. Tua bek tham lo bang ci, pawlkhat ah pen gol lo leng kisa a bil bang hi ci kai, nungak pawlkhatte bang maw, sialpi bil bang kei a ci ta pawl maw. Tua bek tham lo in ah khi a teng a teng, teng 20, teng 30, teng 20, teng 50 man pen kilei zo napi in ah kha lama, pumpi lama gupkhiatna hong pia, medalte i lei ngam lo pen, tua pen Khristian taktak, Catholic pawlpi taktak i hi hiam cih pen limtaka i kingaihsut ding hi. Upna picing i neih leh a dang sanga tuate i lei ding, tuate zawh i zat ding. Hun pawng khaini, sara, zu, bia, wai pen a pungpunga lei zo napi in labu khat lei zo lo. A bangci Khristian tuni-in ah hihte kipuahpha ni. Tuate tu laitak bang maw taw, gal le sa hoih nawn lo, migilo tam ta, na vang, na kam a siat leh tua na khi, na suai khi, na suai bilbah, na khut zungbul hangin ah sihna thuak thei lai ding. Tua ahih manin ah tuate sangin ah i pawlpi sungah um medalte, khite, tuate zong eite i lei dingin ah Topate thupha piaksak taktang ding. Tuate pen i paipina ah i zat ding cih tuni-in ah kihanthawn nuam hi. Tua leh i nu Catholic pawlpi sungah a kizang tui siangtho tawm cilik khat a thupina maw? Lawki hih lai-a han pen i kongma hi. Mite na pang hi. Dawi le kau in hong ne veve hi. Himah ta se leh RC te han pen khuanawl hi. Tua sungah a kivui hi. A kikhuat khat zong um om lo hi. Tua hi leh ko khua ah Thang Khua Zam a kici pa pen dawi siampi hi. Amah in ngaihsunsun hi. Bang hanga Catholic te han pen kikhuat lo hiam ci pan ngaihsun ngaihsun. A tawpna a thu a late pen khat khit khat kan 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 to in ah a tawpna ah siampite la hong pai lo. Bang hang ci leh Pasian kammal, phuisam kammalte tawh kivui. Tua bek tham lo tui siangtho kitheh cih lam pen mukhia ahih manin ah amah pen dawi siampi napi in ah tua a dawi siampi nasepna khempeuh pen Father Francis Dengthawn te hong pai ciangin ah tua teng khempeuh nusia in ah Catholic pawlpi sungah pawlpi mi khat in hong om hi. Amah in bang ci hiam cih bel, amah i a dawi thu nidang a a zat zia tawm khat kong pulak nuam hi. A gentehna bangin ah hih Dalkhai le Tauleng kikal ah hih Tauleng mite khat in zangsial khat hong kap ding, inn ah hong ciah ding, siampipa, dawi siampipa kiangah gen ding. Amah le mi pawlkhat va pai in ah tua siampipa in tua a sikna munah phuisam kammal lo ding. Tua mual na kheng kei o, maw taw. Hih lai-ah gamgi na kheng kei o, hih lai-ah lampi na kheng kei o ci. Tua ciangin ah khuapih ten delhdelh a tawpna ol no takin man hi. Tua zah taka khauh hi. Nidangin ah amah i a thu pen bangzah taka khauh hiam cih ciangin ah, tua leh palikte hong tung a man ding a, hausapa pen siampite phuisam, zozu phuisam tepsak, khuanawl tungsak, ihmusak, nitak nai 5 khawng hong ciahsak kik, a ni cingta kilehsak ziau. Tua bangah a khauh hi. Himah ta se leh man bang gen hiam cih leh, kei i ka thu neite hih zah in khauh hi. Himah ta se leh tua hana a kivuisa misuang pen dawi le kau in a nek theihna dingin ah ken bawl lo. RC-te in tui siangtho a thehna tawh tua pen dawi le kau in neh ngam lo hi cih pen amah in a muh zangin ah, kei i thutheih sangin ah Catholic pawlpi sungah a kibia siampite na bawl tui siangthote, Catholic pawlpi sungah a um a kithuhilh thu le late pen khauh zaw hi. A nungta Pasian Topa Jesu pen thu le late pen khauh zaw hi cih pen aman mukhia ahih manin ah, a beisa a a nasepna teng khempeuh nusia in ah Catholic pawlpi sungah hong om hi. A beisa kum 2021 kum in ah pai in ah, Gang aw, nang hih dan thute piang hi teh, bang hanga RC hong suak ka cih ciangin ah, dena ka gen bangin ah hong piang, hong gen hi. I pawlpi upnate pen pawlpi upna picing taktak hi. Nang le kei i bawl tawm lo in ah, Topa Jesu kiangah, Topa Jesu tung pan hong paikhia aana thaneihnate hi ci-in ah aman hong gen hi. Kei i thuneihna sangin ah Topa Jesu thuneihna vanglian zaw hi ci-in ah aman hong gen hi. Amah a sih dong Catholic pawlpi sungah upna picingte hong nei hi. Ute naute, tuni-in ah i nu Catholic pawlpi sungah tui siangtho om napi-in ah kizang lo hi. Nidangin ah hih lam bel thei lo. Ko lam pen bang ci hiam cih leh, nupite nitak tangah unau sanggam vai-a, hih inn khat pan inn khat unau sanggam vai-a i pai, zan nai 9 nai 10 ciangin ah naungekte pawl in bang ci, a pawliten a nungah hong koih, a koih ma-in, amau i a tui siangtho ci diam maw taw, tuibuk thawn bulah hong ci maw. Tua ciangin ah a nau pua ciah hi. Dawi le kau khaninte in tuibuk khaini cihte kihta lo hi. Tui siangtho kihta hi. Tua ahih manin ei papite zong gam i kuan ciang, nupite zong lo i kuan ciang, i sahdahte mangngilh lo, i khainite mangngilh lo. Nidangah, nidang lai-ah ko khua-ah papi khat om. A zi in a kisam teng khempeuh lo kiak ding hi ahih manin ah, en nekna, tui dawnna a kisam teng khempeuh guansak lo tung ta. Lo a tun ciangin ah za duh ta. A za om lo hi teh heh lua in ah, a inn ah hong ciah. Tua nung guansak lo ci maw taw. Tua dan ah ki-om hi. Ka cih nopna in bang hiam cih leh, tuate i pumpi a susia thei, i kha lam la, i kha lam la a susia thei. Tuate pen i puak kei leh zong lo panin ah kileh kik in ah kila tangtang hi. Tua hi leh i kha nuntakna, i pumpi nuntaknate a honkhia thei. Eite damna, pumpi damnate hong pia. Tua tui siangthote pen i puak ding pen na kimangngilh sese hi. I puak kei leh bang phamawh ahi hia ci, maw taw. Tuni a kipanin ah hih lai-ah hong pai a kuamah khempeuh i lo kuannate ah, i lo bukte ah tui siangthote koih ding. Tui siangthote theh dingin ah thungetnate nei ding. Tui siangthote i lo bukte, i lo munte ah theh tangtang ni ci-in ah tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua leh hih tui siangtho tawh kituak in ah ko innkuan in thupha ka ngahna uh pen teci in ah hong pang nuam ing. Ko pen lo mun nei lo, lo mun khat bek awng, tua lo mun pen a kho peuhpeuh, a khawh khum a, sidan kei, sidan kei, tua pen luang la kici, luang i ci pen misi luang, la i ci ta, tua munin la cihna maw. Luang la lo mun kici. A kho peuhpeuh pen a kum, a khawh kum a si hamtang. Tua le ka nu ka pa, ka nu le ka pate in tua sum lo lah i khawh ding om lo. Bangbang le kho ding, i si le si ding, i man le mang ding. Upna tawh pai ding ci-in ah ka nu le ka pa pai in ah lo ding teng en in ah sat in ah, a sat kawmin hi khin, tui siangtho theh, lo vat nading teng khempeuh a kim in ah tui siangtho theh in ah vantung a om thungetnate hi ta leh, Ave Maria thungetnate hi ta leh nei uh hi. Tua le tua kum pen lo ko in ah Pasian hehpihna tawh ko pen kisi lo in ah tua kum pen en bung 400 bang kingah hi. Bung 100 pen ko kham. Nidang a ko zong zawng mahmah maw taw. Zawng lua in singtung a kikah lo bek phial maw taw. Tua dan a kizawng i inn ah en suk leng a vawk a paisuk paitote kimu maw taw. I ciat leng mi a paisuk paitote pen hi i bangkal ah limtak a kimu. Pasian in tua en hauhna thupha hong pian in ah bung 300 zuak thei tua in ah sikang lei in ah inn le lote lam thei hi. Mite a ding in ah sihna mun ahih hang in ah ka nu le ka pa in upna picingte nei in i nu Catholic pawlpi sungah thungetnate khempeuh limtakin ngen uh ahih manin ah mite a ding in ah sihna manna mun ahih hang in ah ko a ding in ah thupha ngahna mun hi cih tuni in ah, hih lai-ah hong pai a kuamah khempeuh hong hanthawn nuam ing. Sawt ci kei ni maw? Hih zing ciang kei zong pai ta ning, no zong na khawng tak ciah ding hi teh. Vaikhak ding a kilawm, theihsak a kilawm pen, a na lo taka hong gen ding hi ing. A kuamah khempeuh in sawt na sa kei un. Tua leh hih Christmas hanthawnna tawh kisai tuni in ah hih lai-ah bek in ah zing ciang a Christmas hanthawnna a sang dingte zong tawmkhat gen khin ing. Tua leh Christmas hanthawnna i cih ciangin ah sathau hong kinuh in ah a lembar sampipa in Kha Siangtho ciaptehna na sang ta in, nopna ngah ta in ci-in ah eite hih lai-ah sathau siangtho hong nilh in ah hong kiciamteh hi. Tua leh hih sathau siangtho nuhna pen bangzah taka vanglian hiam cih pen ko khua a thupiang tungtawn in ah tha hong pia nuam ing. Ko khua a tangval khat pen kum 40 le 45 pha hi. Christmas hanthawnna sang zo hi. Innkuan haksatna hangin ah Mandalay lamah mi na ah mi saya nasem ding um hi. Tua a nasepna in hih emte, sawngbawkte a kipinna sai mun hi. Tuate pen dawi, natkadaw puai pen a bawl pahpahte hi. Nidang a upoh ni ciangin ah amaute in tua natkadaw puai a bawl uh ciangin ah amaute in tua pa pen saya um, saya umsak. Amaute in ah bawl. Ni khat ni pen a saya hong khak ahih teh tua pa zong, khuapi pa zong, Christmas hanthawnna a ngah khin pa zong inn ah umsak uh hi. Tua laitakin ah natkadawte hong pai in ah a dawi a sap ciangin ah a dawi pen lut thei mahmah lo hi. Tua leh a dawi in bang ci hiam cih leh, natkadaw in bang hangah hong lut lo na na hi hiam cih leh, note lakah a om khangno pa pen a kiciaptehna vanglian lua mahmah, a kiciaptehna pen vanglian lua mahmah, minthang lua mahmah, lian lua mahmah ahih manin ah hih inn sungah amah a um laiteng hong lut thei kei ning, hong lut nuam keng ci hi. Tua ciangin ah tua a innkuanpihte in tua pa mundang khatah va paisak hi. Tua leh amah in tua natkadaw in a dawi a sap ciangin ah hong lut pah hi. I cihnopna in bang hiam cih leh, hih Christmas hanthawnna i sanna in ah eite pen a bei thei lo Kha Siangtho tawh ciaptehna a ngahte i hih lam kiphawk ni. Tua ahih manin tua i ngah dingte pen ei in olno taka ahi lo dana i ngaihsut loh ding. Tua kiciaptehna in vanglian mahmah hi cih pen tuni-in ah a kuamah khempeuh hong hanthawn nuam ing. Zinga i san ding Sacramentu in, Sacramentu mawkmawk hi lo in ah, i sih dongin ah, nang pen Catholic pawlpi sungah a thu um picing, thu um maimai hi lo in ah, nuntakna ah sihna om le si ngam ding, nuntakna ah piak ding om le piak ngam ding, gen ding a om le gen ngam ding cihna tawh tua sathau siangtho hong kinuh hi. Picing ta cihna hi. A picing mi cih, i cih pen sep ding om le bawl, sep ding om le bawl ding, bawl ding om le sem ding, gen ding om le gen ding, teci pang le teci pang ding hi hang. Tua ahih manin zing cianga i san ding Sacramentu in, Sacramentu mawngmawng lo in ah, i sih dongah a bei thei lo ciaptehna hi cih tuni-in ah i kihanthawn nuam hi. Tua leh tuni a tawpna ah kong gen nuam ah, tukum district Kawlpi ah ka pai uh ciangin ah Pateng Tatana panin ah Father Bosco hong pai hi. Nitak khat lam siau kawmin ah kiho hi. Tua leh Topa aw, ai mah Medaw pawi pen bang hanga kici hiam cih a tangthu dong ing. Tua leh amah in nidang in ah tua ai mah lam Pele lam panin ah huihpi guahpi tuihualpi hong pai hi. Tua Medaw gei a tun ciangin ah khawl pahpah hi, khawl pahpah hi. Mi hih lamah a tengte pen tua tuihualpite hong pai leh i khua inn i lo teng pen hong susia ding cih pen lau mahmah uh hi. Himah ta se leh Medaw na omna hangin ah, Medaw a na kikoihna hangin ah tua hih khua pen ai mah khua pen kisia lo hi. Tua hangah a kum simin ah a thupi theithei in kibawl hi ci-in ah amah in hong gen hi. Tua ahih manin tuni hih lai i bawl pen a mawkna hi lo in ah, hih lai-ah na pai un la, khi na khin un. Hih lai pen Tauleng Catholic pawlpi mite a ki-angtangsak nading hi lo in ah, thungetna ding mun ah a kibawl, Tonu hoihna phatnate i muh nading a a kibawl ahih manin ah, hih lai-ah thu ngen tangtang un. Thu na nget tangtang un leh Tonu in note kisap hun in ah a kitangsam vantung thupha, leitung thupha hong pia ding hi cih tawh hong hanthawn nuam ing. Tua leh a tawpna la a tawpna maw, hih pen tukum sungah Tonu hanga hih matna ding pan ah suahtakna a ngah ka pawlpi mite khat hong gen nuam ing. Pawlpi mite pen gamsung thubuaina hangin ah Tuimangte tangval kum 13 te pawl maw, Malaysia pai, Falam a tun ciangin ah amaute pen kum cing nai lo ahih manin ah na kisemsak nai lo, sang kahsak uh, student card nei. Tua student card uh bei ta, tukum January kha kipat cil in ah amaute pen kipat cil kim pawl in ah Malaysia ah biakinn ah kikhawm va pai uh hi. Tua a pai uh takteh tua ni pen Tonu pawi khat na kibawl hiam? Tonu lim, Tonu hi cia, ya a nuai a leitung mi, leitung a blem, a bempi omna maw, tua lim pen kipia uh hi. Khatta khatta keng pua in ah kileh kik uh hi. A kileh kik uh takteh lampi ah thana pawng sung na om ta. Mi, meileng tunga tuang, tua amau khan na hong kisit ta. En bangkat pua, koi gam pan ci, amaute in a cawngtak a pia, sang naupang a kat uh, a etsak le, tan bei ta, hihte kizang thei nawn lo. A tawpna ah bangkat pia pua ci, a tawpna ah a puak uh pen, Medaw lim bek pen te ensak, tua ensak uh le, tua pa pen, ei pawl a na hi kha sehseh maw. Nidang ciangin ah no hi kat nei lopi in ah vak vak lo ding ci. Tua i pawlte in tengkheu a ci dang mangngilh sehseh. Tua le i pawl pan, palik pan tengkheu ci baw, ci ve baw ta, tengkheu ci maw. Tua na amaute pen kum 2 kum 3, kha 2 kha 3 thongkiatna ding panin ah Tonu in honkhia hi. A le ute naute tuni in ah mi dan bangbang takin ah i Tonu gensia mah ta se leh amah a bel a thu ngente pen i Tonu in a kitangsap hun le a kitangsap hun in ah mite, amah a bel mite pen honkhia hi. A kitangsap thuphate pia hi ci tawh, hih zah tawh tuni hong pai a kuamah khempeuh tha kong pia nuam hi. Tua ciangin ah tuni hunte i zatna ah gen val om leh Topa Pasian min tawh kimaisak in ah, i genkhak thuhoih thupha mante a za bekte hi lo in ah, a nuntakpih Catholic pawlpi mite i hih theihna dingin ah i vekpi in ah hanciam tek ni. Lungdam mahmah hi.